Dan sayugianya hendaklah ada taulannya itu orang yang saleh, yang baik parangainya, yang menolong atas mendirikan agama. Jadi adab yang kedua pulang, yaitu kita memilih bagi diri kita itu kawan. Jadi jaka tulak tu jangan surangan, jar sidin, mesti bakawan. Dan hendaklah munnya kawa, kawan itu orang yang saleh. Ya, nang bagus lah, nang artinya nang maingatakan mun kita misalnya ada nang maksiat, jangan ke sana ya, boleh ya, nah itu. Cari kawan nang kaya itu. Atau pas waktu sembahyang sampai, maingatakan kita sembahyang. Dan kata Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa qad naha alaihi salatu wassalamu an ayyusafirar rajulu wahdah. Wa qala as-salasata nafarun. Wa qala aidan, iza kuntum salasatan fis safari fa ammiru ahadakum. Sesungguhnya telah menegahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada bahwa musafir seorang lelaki, seorang laki-laki itu padahal seorang dirinya. Jadi Nabi melarang kita itu bejalanan tu sorangan. Ya lah, memang masuk akal aja pang, ya jangan sorangan, ya lah. Apalagi nang kada tahu jalan, ya lah, berdua, bertiga, jangan sorangan musafir. Nah, biasanya jar ulama nang ngaran musafir ni mesti musafir nang jauh, ya lah, nang boleh kita itu mangkasar. Mun musafir ka Ulin aja tu kada apa sorangan. Mun musafir lo mana, Martapura aja. Ini belum lagi, belum dianggap musafir. Nang ngaran musafir itu kita boleh menjamak atau mangkasar. Berarti sekitar nang ya 80 pal lah ke sini ke Kandangan. Nah, itu mun kawa jangan sorangan. Nah, harus bakawan gitu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiga orang itu yaitu kesempurnaan perjalanan. Ya munnya kawa bertiga, jar Nabi, itu sempurna perjalanan. Ya, macam-macam hikmahnya mun bertiga tu. Banyak orang seandainya handak menjaga kita, bertiga sidin, kada wani orang. Ini sorangan aja berjalan. Nah, ya, mun ada orang berniat jahat, pas ai sorangan, tapi munnya nang bertiga, apalagi samuturan, kada wani orang. Itu hikmahnya mungkin di zaman Nabi itu jadi Nabi melarang, jangan sorangan, bertiga paling kada. Dan itu sempurna perjalanan. Lebih pada bertiga pang, makinnya bagus lagi. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila ada kamu tiga orang dalam perjalanan itu, maka jadikan olehmu akan seorang penghulu yang memerintahkan ia akan kamu. Jadi jar Nabi, munnya bertiga pulang harus ada nang ikam jadikan pimpinan, penghulu jar kita pimpinan. Nang mana pimpinan ini nang akan menyuruh kita. Nah, jadi kada mesti pang anu jadi pamimpin tu nang alim, ya lah, yang penting nang tahu jalan dahulu, itu dulu. Nang tahu warung murah di mana, ya lah. Misalnya kita musafir tu, anu situ kita singgah di anu haja jar. Itu kita harus maasi itu bila kita nang bertiga, baempat, balima tu. Harus sepakat siapa nang kita angkat jadi pimpinan, si anu. Nah, jadi itu nang menyuruh kita, nang maatur dalam perjalanan. Nang singgahnya di mana, ya lah. Sembahyang di mana misalnya. Maka seyogianya dijadikan penghulu itu akan orang yang terlebih baik parangainya. Jadi nang pertama jar sidin, nang mun kawa tu ya Allah, sayogianya ni kan sepantasnya. Jakanya kawa nang dijadikan penghulu, lain penghulu orang bernikahan tu lain. Penghulu nang menghuluakan dalam perjalanan nih, itu orang baik jua. Orang nang baik parangainya, akhlaknya bagus. Nah, itu nang dijadikan nang pian aja sudah jadi anunya, jadi pimpinannya. Nah, misalnya. Dan yang terlebih kasih sayang dengan segala taulannya. Ini penting jua nih pimpinan nih, jangan nang tapahual tarus. Bila ngini kita singgah di anu, jar sikunya kada, aku kada sepakat ja. Mulai di rumah sudah bahualan badahulu sudah. Jadi nang kita cari kawan nang pimpinan ni nang rasuk barataan ya lah, munnya kawa tu nang kaya itu, nang sayang urangnya, ya mamakalah kakawan tu lah, ya lah. Singgah di warung anu haja ja. Ini wajib maasi lah seorang pimpinannya aja. Kadang di warung nang sekali duduk 300, nang kada baduit nang kasihan. Misalnya tuh, artinya nang saya yang tahu ukuran jalan, ukuran makan, ukuran sembahyang di mana, pas lalapahannya awak di mana singgah. Atau misalnya pas nang supir pina mulai mengantuk, sudah handak mengantuk singgahan. Apa jar supir? Supir ini mata pina nah babaya babuka. Jar amirnya, jangan singgah, kita di Kalua aja singgahnya. Mulai Kandangan supir ini rijut-rijut mata sudah. Kena muntai gugur motornya. Nah, jadi nang mana nang sudah pina mulai pina lihati penumpang pina uyuh sudah. Sadang singgahan sudah. Sadang singgahan. Seorang ja lapar sudah ya Allah. Jadi ya penumpang, di mana makanan kita ya. Seorang lapar aja, cuma kisah kada lapar terus lagi aja. Nah, ya, akhirnya parut barataan. Jadi nang mana nang tahu keadaan. Nah. Dan yang terlebih murah hatinya, maksudnya nang pangasianan orangnya, nang kasih sayang, dan yang terlebih murah hatinya. Nah, ini pas aja pang pinanya sudah kekawanan pina uyuh sudah. Singgahan. Ayo kita singgah di anu, ya nah itu amir ngarannya. Bila kita bertiga, apalagi sebis misalnya, terus ada aja. Nang paling maamalkan ini biasanya pian ya bubuhan jamaah tablig tuh nya maatur. Imbah turun di rumah tuh bergabung, ayo siapa kita angkatnya. Kita kadang-kadang siapa yang pina nang tetuha itu amirnya. Kayaknya amirnya pangguringan di jalan, guring terus. Napa mir aja? Ya. Guring. Misalnya tuh ya Allah, jangan jua nang salah aja aja. Inya bila sudah kita jadi amir tuh kada boleh lagi nang manu musyawarah boleh, tapi untuk nang kaya apa nih aja minta pendapat pulang ke siapa, kada lagi nang kaya itu sudah. Nang beberapa orang aja nang kita pintai. Terserah jamaah aja sudah aja, kada boleh nang itu. Jadi harus kita tentuakan. Nah, ya, jadi nang amir tadi nih, amir dalam perjalanan. Sunat hukumnya nang itu. Mengangkat amir tuh sunat hukumnya. Siapa orangnya? Nang bagus akhlaknya, nang panyayangan, lawan nang murah hatinya, nang pangasianan lawan kakawanan. Ini lawan kita ada aja perjalanannya kita ini sementara ini kan ada perjalanan lagi lah. Ini kisahnya barang dulu. Baguna hendak ke mana pulang ya Allah, hendak ke Jarahan ya nah itu ada terpakai yang bab ini nih. Atau kada masih sabarataan, saparanakan gin iya am jua sudah ya lah, sakeluargaan tulak iya am jua. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu taala, wa innama yuhtaju ilal amir li'annal ara'a takhtalifu fi ba'dil manazili wat turuqi wa masalihi safar. Wala nizama illa fil wahdati, wala fasada illa fil kasrati. Wa innamantazama amrul alami li'anna mudabbiral kulli wahidun. Walau kana fihima alihatun illallah lafasadata. Mahma kanal mudabbiru wahidan intazama amru tadbir. Wa idza kasural mudabbirun fasadatil umur fil hadari was safar. Illa anna mawatinal iqamati la takhlu an amirin amin ka amiril baladi wa amiril khas ka rabbid dar. Wa amma safaru fala yata'ayyanu lahu amirun illa bita'mir. Falihaza wajabat ta'miru liyatajamma'a syatatul ara. Nah, ini jar Imam Ghazali nih. Jadi alasan sidin perlu ada pimpinan itu. Harus ada beisi pimpinan gitu. Ya, apalagi orang banyak, mun sorangan, seorang aja pimpinannya. Tapi bila inya banyak, banyak itu bertiga, paling sedikit bertiga. Kalau orang berjamaah berdua. Kalau jamak dalam saraf itu tiga ya. Nah, hum ya, mereka. Nah, mereka itu bertiga. Atau salanggaran mereka jua ngarannya. Artinya ujar Imam Ghazali ini, dan hanya saja berkehendak orang yang musafir itu kepada penghulu. Penghulu ini kita ya tadi pimpinan. Kenapa maka perlu, bahasa Banjarnya adalah harus ada amir di jalan nih. Karena bahwa bicara orang banyak itu bersalah-salahan pada menentukan tempat turun berhenti dan bersalah-salahan jalan dan bersalah-salahan maslahat sapar itu. Jadi jar sidin karena nang bepandir nih orang banyak ya kalo, maka bersalah-salahan masing-masing. Kita singgahnya di anu aja, jadi Masjid Al Ahdal Binuang aja jar. Seikungnya rantau aja, seikungnya di warung makan aja. Kada di masigit anu bagus ja. Ada orang Kandangan, di rumahku aja kan singgah aja. Nah, nang ini nih kan kebanyakan pander nang ini nih rusak kena. Ya lah, aku mau betaksi aja sudah aku aja. Tajun seikung anu nang rombongan, seikungnya mun wadahnya nyata ai di situ rumahnya singgah, nya saja mailangi bini anum sidin ja. Nah, ya lah, modalnya kita jalan anu aja ja, mahantas aja ja, jalan rantau, jalan Magarsari ja. Sangkanya singgah situ ada. Jajablaian sidin ada di situ. Nyata aja singgah situ aja. Nah, jadi ini nang perlu amir itu. Perlu pimpinan, bila jadi pimpinan kita sembahyangnya di rantau masjid nang bundaran situ aja. Nah, nang lain udah akur lagi sudah. Jadi nang ada bisi kepentingan-kepentingan pribadi ini kada kawa mengeluarkan inya. Nah, itu mungkinnya buliknya aja mau handak balain kena tajun surangan gitu. Nah, jadi itu perlu amir karena jar sidin bicara orang banyak ini bersalah-salahan macam-macam, menentukan tempat turun, tempat berhenti, bersalah-salahan jalan. Jikung jalan sana nyaman ja, jikung jalan anu nyaman ja. Sekali dijalani nang tuha musul harus sakit jalannya. Misalnya tuh ya kalau ini sidin lawas kada ka situ 4 tahun nang lalu, anu jar nang urang nang anu, aku hanyar minggu tadi, tapi kada percaya barataan, percaya nang tuha aja sudah aja. Anu ya nang burit pina nang lungsak barataan misalnya tuh ya kalau. Nah, jadi amir ini manantuakan nang hanyar siapa nang hanyar lalu di situ. Aku minggu tadi hanyar ja. Ada lagi nang tahanyar lagi. Aku semalam datang di situ ja, bagus jalannya ja. Nah, ini dipakai ya lah. Yang orang musafir. Jadi si amir ini batakun lawan orang nang hanyar datang di situ. Sekali datang tinggalnya motor banjir sekalinya. Hanyar hujan malam tadi jar. Nah, jadi itu nang perlu amir tadi nih siapa? Nah, jadi cuma amir tadi itu ya tadi musyawarah lawan orang nang tatuha, nang siapa nang hanyar datang di situ. Kada boleh jua amir nih menguluh surangan tarus. Ini Allah ditimpa surang amirnya. Salah tarus. Ini mentang-mentang jadi amir ya kalau. Nah, singgah di warung anu aja ja. Soalnya sapupu sidin nang bewarung tadi itu. Nah, jadi keuntungan ada udang di dalam salawar ngarannya gitu ya. Nah, jadi musyawarah, tapi musyawarah ringan aja, kada ada nang betakun seberataan. Misalnya orang 60 tuh ya paling baempat balima gitu aja nang dipegangi. Nang ditakunakan tuh sekadar adanya. Jadi ini sudah, nah, putusan kita jalan sinilah ya. Jalan. Dan bersalah-salahan maslahat safar itu. Jadi artinya tadi intinya kalau inya kada ada pimpinan di dalam perjalanan daur macam-macam suara, macam-macam anu usul mausul ya Allah. Jadi jar amir usul ditolak ya. Usul ditampung artinya. Dan tiada teratur pekerjaan itu melainkan dalam bicara orang yang satu. Ya tadi. Napanya kah kita ini mesti ada pimpinan, ya kalau nang masjid, ya Allah ada ketuanya, nah, ada ketua yayasannya, ada ininya harus ada kayak itu. Dalam bidang apapun itu, di kelas kah, kepala sekolah ini, nah kantor kepala dinas harus ada. Kenapa ya? Karena pekerjaan itu jar sidin kada mau teratur kecuali bicara orang nang satu. Artinya apa ya? Harus ada nang memutuskan tuh harus ada. Apalagi pian berdiam di komplek misalnya di situ ada kepala dinas bertiga kumpul. Nah pulang tentara ada, nang buhan jenderal-jenderal ini masing-masing. Jadi kita kepala anu aja apa ngarannya tuh ketua masjid aja manantuakan sudah. Aku di kantor aku tahu lah manantuakan. Jadi sikunya aja kepala dinas nang perkebunan aku nang ketuanya deh. Itu di kantor pian tuh. Kalau di sini masjid aku nang mantu. Jadi nang manantuakan maulid pabila, Isra Mi'raj pabila, itu kada nang dinas kepala-kepala itu kada tapakai lagi sudah. Kada boleh musuh macam-macam ya lah. Nang kita asi adalah nang ketua masjid misalnya. Itu bidangnya masing-masing itu tadi itu. Tapi untuk di kepolisian sidin nang siap dan siap dan. Kalau di masjid nggih, ayo ja apa jadi pian aja. Nah, sedikit itu. Kenapa ya? Ya tadi harus ada nang maatur satu orang. Dan tiada binasa pekerjaan itu melainkan daripada kebanyakan bicara yang bersalah-salahan. Jadi masalah itu akan jadi binasa, pekerjaan itu akan binasa kalau banyak usul tuh. Banyak bicara ini ini kada ada keputusannya. Dah terserah mana nang bagus aja dipakai aja. Dia boleh nang kayak itu, harus ada nang keputusannya. Dan hanya saja teratur pekerjaan alam dunia ini karena yang memerintahkan sekalian itu Tuhan yang Esa. Jadi alam dunia nih teratur dengan apa aja kita, awan berjalan, bulan pas waktunya timbul, timbul, matahari bila subuh timbul, itu nang matur sikung aja. Coba matur bertiga. Tengah hari timbul bulan sekalinya gerhana. Napanya kan? Jadi nang maatur alam dunia ini seikung aja. Makanya teratur aja sidin. Ada malaikat-malaikat itu kan buat maaturnya. Dan jikalau ada di dalam keduanya, yakni di dalam bumi dan langit itu Tuhan yang lain daripada Allah Ta'ala, niscaya binasa keduanya itu. Amun ada Tuhan dua, hancur am sudah. Kita tulah misalnya nang orang kawin ya lah, bakawin. Jadi jar Tuhan laki-laki, tapi Tuhan dua. Jar sikungnya aku handak binian anak sidin tuh. Napa yu timbulnya ya? Banjir ai sakulah. Mun Tuhannya dua nih, aku handak inya nang ini lakian ya. Jar sikung, jar Tuhan sikung, aku binian sama pada harat. Ya nang timbul tinggalam tadi itu. Kada jadi lahir 10 bulan kada mulai lahirnya, Tuhannya dua nah. Tapi kenapa maka jadi tarus lancar urusan kita tuh? Karena seikung aja orangnya. Nah, itu jar sidin nang membuktiakan harus ada nang maatur seikung gitu nah. Harus ada jua tuh ya kalau nang maaturakan tuh. Yang dilapas, yang dilapas nah udah sudah anu terserah inya aja lagi ya. Nah kawa tuh mesti ada nang maatur. Dan manakala yang memerintahkan itu satu jua, niscaya teratur pekerjaan perintah itu. Dan apabila banyak yang memerintahkan akan sesuatu pekerjaan itu, niscaya binasa pekerjaan itu. Masing-masing menyuruh, oh, kada tuntung ai ya lah gawian. Nah, jadi seikung aja nih nang maaturin, aku aja lah, pian diam aja lagi. Ini mun umpat maatur jua, kacau, ikam aja maaturin tuh katanya. Nah, kaytu pang sudah. Jadi alam dunia pun seikung aja nang maatur jar sidin. Dalam perjalanan pang ya kaytu jua tadi. Nah, terus kemudian sama di dalam mukim atau di dalam musafir, di kampung kah, waktu berjalan tuh mesti ada nang maatur. Tetapi bahwa pada tempat mukim di dalam negeri itu tiada sunyi daripada raja. Biasanya bila kita berdiam tuh ada RT, ada lurah, ada camat, raja bahari lah. Dan tiada sunyi daripada penghulu yang am seperti raja negeri. Jadi nang pimpinan sama sekalinya gubernur, ya lah, di bawahnya bupati, apalagi wali kota di bawahnya. Nah, di kampung pang, di komplek, ketua komplek ada jua. Nah, kaya itu. Jadi memang harus kaya itu tuh nah, harus ada aturan-aturan nang maaturakan tuh. Kemudian, dan tiada sunyi daripada penghulu yang khas seperti penghulu kampung. Nah, membidangi itu harus ada di sini. Adapun di dalam musafir itu, maka yaitu tiada tentu baginya penghulu melainkan dengan dijadikan akan dia. Adapun di dalam musafir itu, kita dalam musafir nih lah, kada ada pimpinannya, kecuali kita angkat kaya itu nah. Kalau di kampung, kalau di kita berdiam di sini pasti ada RT-nya sudah. Tapi kalau dalam musafir, amun kita tulakan sebis ja, kadada yang memikirakan nang pimpinannya siapa. Sudah aja supir, brrr, tulakan lagi sudah. Kadada, nah itu kita hilang pahala sunatnya. Jadi sebelum kita tulak, ayo siapa nih? Kita angkat siapa? Ustaz Arul ja. Nah, Arul atur lah jalan lah di mana singgahnya, makanannya di mana, di mana singgahnya. Musyawarah kena lawan Gian, lawan Pak Idi ja, nah, lawan Ustaz Yayan misalnya. Jadi bisa dia maatur lagi. Kita guringan ja di bis lagi nah guringan. Jar Arul makanan, ya makanan ya lah. Misalnya tuh nang kaya itu tuh ya lah. Bila inya kadada nang maatur, jadi aja perjalanan jua. Itu dalam musafir cuma hilang. Tapi kalau dalam urang nang mukim, urang nang bertempat itu pasti ada sudah. Kada mungkin bebaya takumpulan ada tuh RT-nya itu sudah. Nah, kalau dalam perjalanan jar sidin kada kawa kita kecuali diangkat dahulu kaya itu nah. Maka karena inilah diwajibkan di dalam safar itu menjadikan penghulu itu. Jadi nah berarti hukumnya wajib kita mengangkat pimpinan amir tadi itu. Kenapa? Supaya berhimpun bicara kepadanya. Kemudian maka lazim atas penghulu itu, si nang sudah diangkat jadi amir perjalanan nih, apa tugasnya? Bahwa melihat bagi maslahat, bagi rakyatnya. Ya tadi jalan lihati. Nah, anu, parut mano pira, anu, padi, anu, Mir, padih parut sudah nah jar. Kaina dulu jar, sabar dulu kita dianu haja jar. Belima menyambat padih parut berataan sudah. Nah, kita itu lihati ai. Amun kita kada diasi-asi, ya tadi, habis am, ada nang pingsan di jalan misalnya. Aku hakun lagi jar bila ngintu pimpinannya, aku hakun umpat jar. Nah, ya, nah, kadang-kadang kita kaya itu kalo bilang aku jar bila ngintu mimpin jar, tinggal aku. Saya sidin tu berapa kali sudah memimpin parut lapar barataan. Kada mengerti lawan rakyat nang anu ni nah. Kada, ya tadi, kada paham, kada aham ya lah. Nah, basinggahan di warung sakalinya, anu ha pulang. Nang larang-larang ha pulang, pilih aja nang. Bayar kaya anu, Amer kaya masing-masing aja. Ya, jadi diputuskan badahulu kita nih bayar berapa, bakumpulan harga berapa makanan itu dimusyawarahkan sudah. Jadi Amir nang menentuakan gini. Jadi melihat maslahat rakyat nang kaya itu. Ini di dalam perjalanan musafir tuh ya Allah. Apalagi kita jadi presiden macam-macam tuh makin nyai lagi sudah. Dan bahwa menjadikan dirinya itu penjaga bagi mereka itu. Nah, ini penting jua. Dalam perjalanan Amirnya kada boleh guring tarus. Ini harus menjaga di mana jalan nyaman, di mana jalan anu ya tadi jalan ini nang cocok nang tujuan nang bejalanan pang ya lah, nang pengalaman nih. Amun nang kada suah bejalan kita misalnya ziarah ke mana, ke Palangka. Pian suah lah Mir ke Palangka? Hanya sekali ini aku jar. Itu kada kawan ini tuh. Ini nang buhan nang ampas ya lah. Nang perjalanan mulai dahulu tahu sudah. Batulicin misalnya, nah aku aja saban minggu aja ke situ tulak aja. Nah, jadi pina nang ini aja paling 5 pal lagi sakit jalannya aja. Nah, itu berarti kita jadi tahu maslahatnya. Jadi si supir ini bahapal jua, dakuk, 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 dakuk aja. Umai, behiraan berataan orang. Misalnya tuh nang kaya itu. Jadi si Amir ini nih menjadi penjaga. Maksudnya dia harus menjamin keamanan samuturan tadi itu. Anak buahnya berkemah, jaka urang kakanakan berkemah tuh, ini napa nih udah nih kira-kira munnya nang naik ke atas nih hujan kah, pacangan matian, meluncur, jangan naik-naik ya Allah. Nah, jangan memaksakan diri, jadi harus tahu. Jadi Amir nih bertanggung jawab intinya kaya itu lawan nang dibawa tadi itu. Makanya Amir nih urangnya harus nang pengalaman, harus tahu. Nah, kada mestinya, eh guru, pian Amirnya aja, gurunya kada suah bejalanan ya Allah. Gitu deh. Sasat gurunya, salah jalan. Kita jalan sana aja, coba-coba aja pang jua aja. Sedikit coba-coba, nah, kada kawa jadi Amir nih tuh. Nah, memastiakan aja sudah. Nang hanyar datang situ siapa? Jadi perjalanan nang cari nang paling parak, nang paling nyaman. Jadi usul nang mana diterima itu. Jadi itu nang diputuskan. Habis. Nah, itu jadi harus ada amir. Itu adab nang kedua. Kemudian yang ketiga, bahwa mendapati ia pada ketika ia hendak pergi itu akan segala sahabatnya yang hadir di negeri itu. Yang kawanan ya Allah. Yang kita ini hendak musafir misalnya hari Kamis misalnya. Nah, subuh Kamis itu sembahyang subuh ya kalau sini. Biasa lagi bersalaman aja, badalan aku hendak anu, hendak ke Jawa isuk, aku hendak anu siang jam 8, salaman sudah. Itu nah nyaman ya kalau mun bahari itu bisa datang kita, bisa mailangi nang keluarga-keluarga ilangi. Dan mendapati akan segala ahlinya, keluarganya dan kerabatnya, dan mendoakan ia akan mereka itu pada ketika meninggalkan mereka itu. Jadi nang siapa nang mendoakan yo? Keluarga nang tatinggal nih mendoakan. Napa janya? Astaudi'ukallahu alladzi la tadi'u wadi'u. Aku taruhkan engkau akan Allah Ta'ala yang tiada menghilangkan ia akan yang ditaruhi akan dia itu. Jadi kutitipkan. Oh, ini bukan apa ngarannya nih. Nang tulak, nang tulak sunat membaca itu ya lah. Jadi jar bahasa kitanya kutitipakan lah. Nah, dangsanak barataan ini bujur-bujur lah, wan ading lah, jaga umanya lah, jangan sampai nang jadi jalanan ya kita. Nah, itu sunat itu memasanin itu. Nah. Dan sunat bagi orang yang ditinggalkan itu mendoakan bagi orang yang musafir itu dengan doa sebagaimana doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi doa orang nang berangkat, ini doa orang nang ditinggalakan pulang. Astaudi'ullaha ta'ala dinaka wa amanataka wa khawatima amalika. Wa zawwadakallahu taqwa wa ghafara dzanbaka wa wajjahaka li khairi haitsu tawajjahta wa aina ma kunta. Artinya nih, aku pataruhkan, aku titipkan, aku pataruhkan itu kita, aku titipkan, aku pataruhkan Allah Ta'ala akan agamamu dan amanatmu dan segala kesudahan ilmumu, dan semoga memberi akan dikau oleh Allah Ta'ala bekal takwa, yakni memberi Allah akan dikau akan bekal yang kamu bawa kepada akhirat itu, takut akan Allah Ta'ala, maksudnya takwa, dan mengampuni Allah akan dosamu, dan menghadapkan Allah Ta'ala akan dikau bagi perbuatan kebajikan sekira-kira hadapmu dan barang mana adamu. Ya, bahasa kitanya, bahasanya bujur-bujurlah di jalan lah, itu amanah itu. Kalau kita kada bisa bahasa Arabnya nih, bujur-bujur di jalan, jangan sembahyang di jalan. Ini, nah, itu tuh amanah. Ada nang meninggalakan amanahnya lawan nang ditinggalakan. Jaga ading lah. Jalanan abah kadada, nih abah tulak seminggu aja. Nah, nang kita anu pang, abah dia jangan pina ada jablay di jalan lah. Abah jangan tapi macam-macam lah. Nah, mudah kaya itulah amanahnya, mudahnya sembahyang jangan tinggal. Jadi amanah, saling maamanahi. Ini urang musafir, nang kita nang kada musafir, ini kadada amanah, ini nang mahir bejalanan nih. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza arada ahadukum safaran falyuwaddi' ikhwanahu, fa innallaha ta'ala ja'ilun lahu fi du'aihimul barakah." Apabila berkehendak seseorang kamu musafir, maka hendaklah ia mendapatkan saudaranya itu, maka karena bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan baginya di dalam doa mereka itu akan dapat berkat perjalanannya itu. Bahasa kitanya, ujar Nabi, bila kita nih handak musafir, maka datangi kawan-kawan dulu, minta doa lawan inya. Karena Allah Ta'ala akan memberikan keberkahan dengan doanya tadi. Ya tadi intinya tuh, artinya bila kita nang handak tulak, salaman kita ini, isuk handak ke Banjar nah, aku isuk handak ke anu nah, doakan lah. Nah, jadi itu Allah Ta'ala memberikan keberkahan dalam doanya. Yang keempat, tapi itu urang dahulu pang, mun wahini nang mun sudah mahir tulak-tulak kada padah-padah lagi sudah, timbul habarnya aja di Facebook, aku di Jawa ya. Timbul ada makan di Jakarta, di Monas begambar, aduh, padah-padah aja datang. Nah, itu mudahnya, oh ini biasa aja urang. Apalagi urang bahaji, bahaji itu ya kalau belak sekampungan maantarakan. Oh ini urang bahaji itu biasa bedagang, apa, bedagang hamba, bedagang macam-macam. Jadi tulak pun besalawar lipis warai ke situ sudah. Mun dulu tulak umrah, tulak haji ini mah tangisan apa, oh ini kada lagi sudah. Kaya ke Jawa ya sudah. Napa pian anu ke Makkah, nukar barang ya. Jualan sudah sih. Jadi kada lagi nang bilang nang tapisah lawas, kada lagi sudah. Padahal tetap sunnahnya tuh datangi keluarga, saling mendoakan. Yang keempat, sunat bahwa dahulu daripada musafir itu mengerjakan sembahyang istikharah. Dahulu, jadi sebelum tulak musafir itu kita sembahyang istikharah dulu. Seperti yang tersebut kaifiat sembahyang istikharah dan doanya itu di dalam bicara sembahyang dahulu itu sudah, jar sidin. Dan lagi sunat pada ketika hendak keluar daripada rumahnya itu ia sembahyang dua rakaat safar. Sembahyang sunat, usalli sunnat rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sembahyang sunat. Kulya lawan qul huwallah. Apalagi handak nang ada hajat, ya kalo, nagih hutang kah misalnya, atau ada nang handak melamar kah, supaya ditarima tuh kada kawa sembahyang. Harus ada nang, wah, titiupannya belajar jua nih tuh ya, supaya lancar urusannya. Nah, dahulu tuh nang kaya itu tuh, sembahyang dua rakaat. Ujar Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, faqad rawa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna rajulan atan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala inni nazartu safaran wa qad katabtu wasiyati fa ila ayyi salasati adfa'uha ila abi am akhi am ibni. Wa qala Nabi sallam, mastakhlafa abdun fi ahlihi min khalifatin ahabbu ilallahi ta'ala min arba'i raka'atin yusallihinna fi baitihi iza syadda alaihi siyaba safarihi. Yaqra fihinna fathul kitab wa qul huwallahu ahad, summa ya Allahumma inni ataqarrabu bihinna ilaika fakhlufni bihinna fi ahli wa mali, fa ya khalifatuhu fi ahlihi wa malihi wa hirzun haula darihi hatta yarji'a ila ahli. Maka sungguhnya telah meriwayatkan oleh Sayyiduna Anas ibni Malik radhiyallahu an bahwasanya seorang laki-laki datang ia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu si laki-laki tadi berkata bahwasanya aku bernazar akan musafir. Ulun handak, ulun sudah tanazar-nazar handak musafir. Dan sungguhnya telah aku surat, aku tulis akan wasiatku. Maka kepada siapa daripada orang nang tiga ni aku beri akan dia? Kepada bapakku kah? Pada saudaraku kah? Atau anakku kah? Nah, ulun ni handak musafir Rasulullah, nah. Ulun ada bawasiat sudah, menulis wasiat nih. Nah, jadi kemana maunjuk wasiat ulun nih? Lawan abah kah? Lawan dangsanak ulun kah? Lawan anak kah? Kan sama-sama penting jua nih, ya kalo? Kuitan. Siapa lagi? Saudara saurang lawan anak. Nah, nang mana nih kira-kira nih? Jadi jar Nabi, tiada yang ditinggalkan akan dia oleh seseorang hamba Allah Ta'ala pada ahlinya daripada seseorang yang ditinggalkannya itu yang terlebih kasih kepada Allah Ta'ala daripada empat rakaat yang disembahyangkannya akan dia di dalam rumahnya apabila mengikat ia akan kain perjalanannya itu. Bahasa kitanya, ujar Nabi kita nih, kadada nang paling dicintai Allah. Barang nang ditinggalkan ketika ikam sudah siap handak berangkat musafir, melainkan ikam sembahyang empat rakaat. Jadi wasiat nang paling bagus ujar Nabi ya sembahyang, itu nang maksudnya tuh. Lain nang duit, duit itu kada, nang wasiat nang paling afdal itu nang disukai Allah sebelum tulak itu tuh ya sembahyang empat rakaat. Apabila mengikat ia akan kain perjalanannya itu, maksudnya mun handak sudah siap, mobil sudah nang 5 menit lagi berangkat misalnya, ya lah kita handak tulak ke mana, misalnya musafir Palangka kah atau ke mana, dah wudu, dah bawudu, Allah. Dua rakaat, Nabi madahkan empat, ya minimal dua lah yang bayang dulu. Batu sudah lagi, Bismillahirrahmanirrahim, keluar lagi sudah. Itu paling afdal sudah ya, peninggalan yang kita tinggalakan gasan anak bini itu. Coba apa kelebihannya? Maka dibacanya di dalamnya surah Fatihah, Qul huwallahu ahad. Nah, berarti Fatihah, Qul huwallahu, Qul huwallahu, empat rakaat itu. Maka membaca akan dia doa, lalu dibacanya, "Allahumma inni ataqarrabu bihinna ilaika fakhlufni bihinna fi ahli wa mali." Hai Tuhanku, bahwasanya aku hampirkan diriku akan dikau dengan berkat mengerjakan sembahyang empat rakaat ini kepadamu, maka jadikan olehmu bagiku dengan dia khalifah yang mengganti daripada aku di dalam memeliharakan ahliku dan memeliharakan hartaku. Maka sembahyang yang empat rakaat itu jadi khalifahnya yang memeliharakan di dalam ahlinya dan di dalam memeliharakan hartanya dan memeliharakan ia pada keliling rumahnya itu hingga ia kembali kepada ahlinya itu. Tahulah artinya, maksudnya. Jadi pahadangan kita ada, ya kalo, kita nih ada di rumah, Ustaz gin rancak musafir, ya kalo, dalam seminggu tuh pasti tulak. Ya kalo. Nah, ini pas banar nih. Jadi kalau kita ada di rumah, jadi lalu bini kita, ya ada abah nyaman jar, rasa aman, anak rasa aman, bini rasa aman, keperluan-keperluan tercukupi, sebab ada abahnya, ada pian, ya kalo. Nah, sekarang mun kita kadada pang kaya apa? Jadi jar Nabi kita tinggali sembahyang. Sebelum tulak tuh tinggali sembahyang. Maka sembahyang nang empat rakaat itu menjadi pangganti ikam, menjadi khalifahmu jar Nabi. Khalifah itu pengganti. Jadi kita kadada, kita kadada, tapi Allah tetap jamin anak kita, harta kita, bahkan bukan itu aja, sekeliling rumah kita aman sampai kita kembali. Nah, itu kan penting kalo tulak-tulak nih, ya kalo, kita kadang-kadang kada sadar pang, ya, nang tulak nang banyak, aku tulak isuk subuh lah aja. Isuk subuh, jadi mulai nang siang hari bepadah, oh, isuk handak ke Tanjung aja seminggu aja. Nah, apa nih peninggalannya nih? Oh, paham aja nang bini. Nah, itu sekalinya ninggali bakas saja yang lah. Ya, paham aja aku aja. Nah, bukan itu aja maksudnya. Itu ya jua ditinggali jua nintu tuh. Laki pacangan musafir jauh ya kalo. Yang tapi nang, itulah hapian ya. Ya mengaruh bini guring. Ya. Wah, jangan laki. Lalu di jalan kena ada kena nang macam-macam ya lah. Abang sayang, ya. Lalu ai lagi. Asalnya seminggu, setengah bulan di situ badiam. Ya, sanguan habis sudah. Nah, itu ya jua satu. Nang kedua, nang penting banar ya ini. Sebelum tulak tuh sembahyang dua rakaat kah, empat rakaat paling bagus. Ayatnya kulhu itu aja sudah. Maka jar Nabi kita, sembahyang kita itu menjadi khalifah kita. Kita kadada, Seminggu kita tulak misalnya, alhamdulillah. Kada usah ditelepon anak atau kita kaya apa, bah. Alhamdulillah, bah, anu, kaya lah, anu, lancar aja rezeki ulun, baras ada aja, ini ada aja, ya. Nah, itu. Kita handak itu, kalau kita kadada tapi masih nyaman lagi di rumah. Ini kita kadada, iwak karing tarus makanan. Pian kadada pang jar. Ini kadada urang nang maanu rejeki kadada aja. Makan seadanya ya kami, kakanakan kada belanjaan, cuma sadih mendangar. Oh, ya abahnya kada lagi tulak itu. Nah, kehandakan kita walaupun kita tulak tapi di rumah nyaman aja masih. Ada walaupun kita kadada ya kalo. Sekalinya ada mantan bini datang sekalinya maantari. Nah, lain misalnya. Jadi artinya apa ya? Artinya ini penting mana bila kita nang musafir-musafir nih, nang katuju tulak-tulak nang jauh-jauh nih. Nah, mana ngarannya nih? Teluk Caho ya kalau tulak mana kemana itu sembahyang supaya bini anak tuh terjamin keselamatan. Ini siapa yang mengisahkan nih? Ini Imam Ghazali dari hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, artinya penting tuh itu ya Allah. Mudah-mudahan kita kawa mengamalkan ini ya Allah. Dan jadi dapat ilmu hanyar kita. Nah, ilmu hanyar sembahyang dua rakaat atau empat rakaat ini menjamin, memelihara di dalam ahlinya, di dalam hartanya, dan sekeliling rumahnya aman. Jadi tetangga sebelah menyebelah tuh dengan berkat kita sembahyang empat rakaat tuh aman inya. Dan kita dapat taufik hidayah, kawa mengamalkan, amin ya rabbal alamin. Kemudian sambungannya adab yang kelima minggu kena insyaallah, insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim ya fina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.